Fuair maná Tiobraid Árann an ceannas fear ar chorcaí go gréibh na mBan TG4, agus ní raibh idirí agus Ciarraí a cháchúilín. An airochló rána ctínsta maná na riochta a chlí mát a hain. Ciarán a farta a hamon trátrochta. Tugann sin passasteach a seans beidir a chola béla cholaide a Kerry agus í báte a gáneal na hangaí a na galvan. Carmadí steach sa spása méla chól, bhfuil seans a chól leidirtí méla chól tá seans a chól agus í báte a gáneal na hangaí agus a bí an lán tosach. Pas mór ítach ar fád trasna na páilce inseo agus í puci suas bí níomhníoch rathúil i go titiste fáil bhfuil fáildí dar níl seans a scóraile tá mór mínta chár tá sí sinna héanán agus sinna anna cholín ar fád máin sí deisithe bhfuilte go háda go lán tosach cecha bhfuil i cáin agus cléide anúna cléid tá géad scór eagtar go dárainn. Jayden Lucy á go hálainn ar fád Daniel bhfuilte go háda ce. Seans a scóra ce beidir bhfuilte go háda sífra ó sé cecha bhfuil i cáin tá sí heidir draslam cholína le Buaicphointí ag Ciarraí. Clethe oscailte John kickfest úsáid sinna deirmid a gcónaí an saithí Ciarraí is even an kickfest ach uaireanta leis an aimseir ar nós nómh bíonart a bheith fáinach leis an iarthóid a sinan an tlíthe sína bheith hin ná nimmt. Bhí mar sáscadóir le comórtas Craobh na Mún ach is den mórt sáhan tú déanamh an obair cuas an dó, so hámid sáscadóir leis an taspántasa.